Ok, Osian. Drych ar y cwnteri yma. Ie. Na faint o gwnteri melyn sy'n y cyfro nhw. 1, 2, 3, 4, 5. A faint o gwnteri coch sy'n 1, y. 2, 3, 4, 5. Da iawn. Reit, na, oes na fwy yn y rhes yna? Oes na fwy yn y rhes yna? Neu oes na yr un faint yn y ddwy res? Un faint yn y dwy res. Da iawn ti. Reit, na, os dwi'n symud rhain fel yma. Reit, na, oes na fwy yn y rhes yna? Oes na fwy yn y rhes yna? Neu oes na yr un faint yn y ddwy res? Yn fwy yn y hwnna. Mwy yn y rhes goch, ie? But that one stuck to that one. Okay, yeah. Okay, I'm going to fwy yn y rhes goch, ie? Yeah, but not Okay. that one. But leave that one there. Okay, right, da iawn. Okay, na fi eisiau gwneud prawf arall arna ti rwan. Right, na, drych ar y biceri yma efo hylif glas. Na, oes na'r un faint o hylif yn y ddwy? Pa un sef y mwy? Hwne efo mwy, ie? Ag hwnna. So, ie, oes na'r un faint yn y ddwy? Ie. Ie? Yr un faint yn y ddwy, ie? O pa un sef y mwy te? Hwnna ag hwnna. Ie. Wel, drych ar? Hwnna. Mae yna ti ar un faint yn y Hwnna, ddau, hwnna. oes? Mae yna fwy yn hwnna, oes? Ie. Right, paid bod yn awkward. I ddim yn bod yn awkward. Right, okay. Na, os yna'r un faint yn y ddwy rwan. Right, pa un sef y mwy? Ti'n siŵr? Ie. Really? Mae'n edrych yr un faint i fi? Ne, chydig bach mwy yn hwnna. Okay, right, mae'n yr un faint yn y ddwy rwan, yn does? Na. Oes ma'n e. Come on. Oes. Drych ar. Union un faint. Ie. Yeah? Okay. Right, na, os dwi'n rhoi yr hylif yma yn y bicer yma, right, rhoi i gyd i mewn, dys na ddim ar ôl drych ar. Right, na, oes na fwy yn hwnna? Oes na fwy yn hwnna, neu gyddau'r un fath? Fwy yn hwnna. Mae yna fwy yn hwnna. Pam ti'n meddwl bod yna fwy yn hwnna? Because that one's a bit long. Mae'n longer, ydy? Mae'n fwy tal. Okay. Alright, da iawn. Na dyma'r prawf ola. Okay. Reit, drych ar y ddwy belen o Play-Doh. Ie. Drych ar. Na, maen nhw tu ar un faint yn dydyn. So, yr un faint o glai yn y ddau, neu oes na fwy yn hwnna, neu oes na fwy yn hwnna, neu ydyn nhw tu ar un faint o glai? Na. Be? Na. Oes na fwy yn hwnna, neu ydyn nhw tu ar un faint? Fwy yn hwnna. Mae yna fwy yn hwnna, so wnawn ni gymryd pinch bach o hwnna. Rhoi ar fanna. Reit. Oes yr un faint o glai yn y ddau rwan? Hwnna. Mae yna fwy yn hwnna rwan. Reit. Na, come on, mae yna tua un faint o glai yn y ddau yn does? Na. Oes ma yna. Osian? Na, hwnna yn fwy. Okay. Reit. Okay, reit. Mae'r ddau yna efo'r un faint o glai yn dydyn? Ie. Yndyn. Reit. Gada chwarae fy nhw. Reit. Mae nhw efo'r un faint o glai yn dydyn? Ie. Okay. Reit, na, os dwi'n mynd fel yna, a squashio hwnna. Reit. Na, oes na fwy o glai yn fanna? Oes na fwy o glai yn fanna? Neu ydy'r ddau tu ar un faint? Pwy yn mwy? Mae yna fwy o glai yn fanna, oes? Pam ti'n deud hynna? It's bigger than that. Achos mae'n fwy na hwnna, ie? Oce. Da iawn ti, nes ti'n dda iawn yn fanna.